e se e otaruwe. Ba yeso ke a kgola le a tseba hore parlamente ya lona ka kopanelo le senate le setjhaba sohle se neng se ameha se ile sa sebetsana le ntho e bitswang 10th Amendment. Mme 10th Amendment eno ile ya fetiswa ya hlononofatswa ke ntate Motlotlehi mme a fetoha molao. Naha ya Lesotho ka baka la bothata be sa le bo le teng ka hara naha ena ya bo rona ya ho hloka botsitso. SADC e qeteletse e kentse ka hara dinaha tse itlhotseng. Empa ka tseno tse entsweng parlamenteng mono le senateng di ile tsa etsa hore naha ena ya habo rona e re ha ke tloha mona ke ya Madagascar moo re neng re kopane le dihlooho tsa dinaha tse ding, mme ke fihla ke teka ditaba tsa rona tsa Lesotho hore na Lesotho le se le tsamaile tsela ha kae. Mme ka nnete ba ile ba amohela ba re Lesotho o utlwa taba tsa hao tonakgolo, re ya le hlakola dinaheng tse itlhotseng. E leng hore hona ho bolela hore ditaba tsohle tse ka hara SADC tseo e bang jwale Lesotho le ka fuwa thomo, re tla tseba ho di sebetsa re le naha. Bo mme le bontate, ke thakgotse moifo mona o ntseng o sebetsana le ditaba tsena tsa dillo kapa ho se utlwane dipakeng tsa morero le setjhaba, moo setjhaba sa bo rona se ntseng se bontsha hore re ile ra hatwa torong, hwa ba tjena hwa ba tjena hwa ba tjena. Ditaba tsena di sentse di sebetswa ke ofisi ya ka, haufinyana re tla tseba. Bahlomphehi ba ka, ke a tseba makhanselara a heso a batlile kopano le nna, mme ke a le tsebisa hore re tla re kopanang ka Labohlano lona lena la 19. Ho ile ha bontshwa mona hore mmuso o na le thepa e lokisang ditsela. Fela jwale ditsela tsa rona di ngata mabatoweng a rona tse hlokang ho lokiswa. Jwale mmuso ha o kgone hore ka nako e kgutshwanyane o be mona o be mona o be mona. Ke laetse letona la heso la dipalangwang hore ho sebediswe thepa ya Basotho, ho hirwe thepa ya Basotho ba nang le thepa e jwalo, ho lokiswe ditsela mabatoweng ohle ka hara naha ena ya Lesotho. Mme ntate ke boetse ke etsa kgopotso hore Shapapere ntate o so ikutlwetse setjhaba se re tsamaya butle haholo. Setjhaba se alla se re tsamaya butle haholo. Ha re bone re phabise dieta ntate. Ho buwe ka hore ho na le bana ba dikolo ba kenelang ka ntle dilemong tsena tsa morao tjena.
taba ena re tla e sebetsa hang ntate Mokgethwa ntate Hlwaele re tlele le taba tseno ntate o go fe tsona gore na ke dikolo di feng tseno re tsebe ho bona gore ka pele taba tseno di fetoha pale ya maobane. Ho bue ka dikoloi tsa sepolesa tse dulang Hlotse. Re utlwile ba heso ha ke theoha mona hosane ke tla kopana le mookamedi wa sepolesa ho lokiswe ditaba tseno le jone le yona e be le koloi. Tabena ya dikoloi tsa sepolesa ba hlomphehi ya kgola le tla hopola hore ha re fihla pusong mona re ile ga fihla ga reka dikoloi tse 75 e leng 75 ga boetse ga pheta hape ga reka dikoloi tse ka yang lekgolong e le gore dikoloi tsa sepolesa ha di ka tlase ho 200. Ntumelleng go e sebetsa beng baka re bona hore le lona kwano le na le koloi e tlang ha o thwe iu bothata bo teng ka mona le tsebe ho matha. Re tlo kenya internet Madimamatso High School e tla sebediswa ke sekolo le setjhaba se haufi. Ruo tjhaba sa yeso bo mme le bo ntate ka baka la nako ke batla ho fera ditaba tsa ka ho leboha bohle ba tlileng ka letsholong letsatsing lena la kajeno. Ke a le leboha jwale ke ipiletsa ho mathala bodiba a matle. Bana ba bo rona ke bao ha re ba moeleng ha re jelleng kotlolong se le seng re tsebe ho hodisa letsholo re tsebe ho sebeletsa naha ena mmoho. Se re behang mona ke o tla sebeletsa naha ena ha hona ho hong. Le tla bona le utlwile ntate Hlwaele mona o sa bontshitse hore yena ha tloha mona o phita mohaswana. Le gona ha nako e fihla re bona hore naha ena e mo e le e batlang teng go tla ba jwalo. Gona jwale ha ke re matheng re be ntho e le nngwe re sebeletseng naha ena. Naha ena ha ena bothata e itlhokela fela ditshebeletso e itlhokela fela bapolotiki ba nnete be reng ha ba buile ntho ba e phethise le jwalo. Bahlomphehi ba ka nako ile tsatsi le ya dikela re tshepeng re tla le sebeletsa mosebetsi ba bang ba rona ke yona fela ntwe re e tsebang. Re utlwe ntho thwa re tsebe ho bua ha re atlela dipuo mona tle mosebetsing mona re tletse o tla sebeletsa tjhaba sena. Ba kae ba tsebang ho bua ba entseng ba tlohele ba bue lona le sebetse ho go batlang ke ditshebeletso ho go batlang go go huwe masimong ho go batlang go go Mosotho e mong le e mong a tsebe ho ja le lapa la hae. Ha hona ntho e nngwe re e batlang.
Basotho ba heso mathalabodiba a kgabane ha re masimong re tla le phallela diterekere di a tla haufinyane tseo e leng tsa lona tse tla re ha di fihla mona di be matsohong a lona. Diterekere tsena ke tsa setjhaba, ke tsa naha ena kaofela, ke tsa Mosotho e mong le e mong. E yang le ngodise Postbank mane, ha di fihla di fihlela ho lona re ya masimong. Yo ke batlang ho bona ka hara naha ena ke hore naha ena e ikemele, e itlhahisetse. E le ho losane ha o ka thwe bothata bo teng, COVID ya kgutla, madibo a kwalwa, re tle se nne ra re bolawa ke tlala, Morena Modimo a re file mobu ilona. Re ntse re emetse batho ba bang ba ntseng ba fuwe mobu jwalo ka rona, re ba re fepe. Rona ha re shebe ditaba jwalo, re batho bano ke banna ke basadi jwalo ka rona, ba na le masimo jwalo ka rona. Ha re masimong, ha re masimong tjhaba sa heso, re tla le tshehetsa, re tlo tlisa mehoma e mona ya nsale morao e tsamayang ka di-generator-a, re tlo e tlatsa ka ditaba ka mona. Le lona ba sa sebediseng diterekere, ba lemang matswapong, le tsebe ho ya masimong. Ruo! Moruo! Moruo! Tjhaba sa heso se kgabane ke lebohile, tsamayang le kgotso. Morena Modimo ya matla ohle ya le baballe ho ya fihla mahabo lona kaofela ha lona. Ha re iketleng ba theohelang mabalane, re a tseba hore ditsela tsa rona ke matsweding tsweke. Ha re iketleng, re itsamaeleng hantle, re tla fihla. Ha e hole Thalabodiba, ha e hole. Ha hole moruo, ha hole. Tjhaba se kgore, ke a leboha. Pa mongaka, Tate Teboho Komedi, ke a kopa ntate o na le molaetsa o potlakileng hang moo leng teng. Come on,